Kommt eran! Moment, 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 Moment. Dat ass gutt, Security, déi däerf eran, dat si meng Gäscht. Hei ass mäin Hall, also hei gesäit een elo d'Social Media Team, déi preparéiere grad en Post deen ech haut wollt man. Gëtt hei alt heiansdo geschafft. Hei ass dann mäin Hond, de Bello. An hei hu mer dann d'Chill-Out Lounge. Jo, aktuell ass e bësse Stress, dat heescht hei ass esou de Raum fir e bësse erofzekommen, fir 5 Minutte Paus. Dann ass hei den Plaz fir ze chillen. A lo gi mer an d'Kiche kucken. Hei sëtzt dann den Butler. Jo hei ass dann d'Kichen. Mir wollten eng relativ kleng Kaffismaschinn, eppes bescheidenes. Jo wa vill geschafft gëtt, muss een och vill iessen. Ech haassen d'Nuddelen, hunn den Chef net zougemaach. Jo an hei gëtt dann och heiansdo gespullt a sou. Hei hu mer dann eis Plaz fir e puer kleng Powernaps, also wann et eng Kéier en heftegen Dag war, da kann een hei 10 Minutten rofkommen an dann ass ee rëm voll Energie fir déi nächst 10 Minutten. Jo fir vun der Rooftop Kummer dann erof an de Keller hei mol iwwer de Lift, dat geet besser. Hei ass dann de Partykeller fir gemittlech Owenter mat Kollegen an kann hei bëssen bëssen ofhänken. Ah du films schon. Hei maan mer emmer Kaffispaus moies. An hei ass dann meng Designer Sauna. Well hei net egal wéi eng Autoe stinn, ass et natierlech geschützt. An hei ass en dann aus Pimp My Car, mäin Cityflitzer. Ni ouni Mask. Mir ginn eng Kéier erop an d'Rooftop Bar kucken. Deen hunn ech just fir ze posen, mee am Fong ginn ech ni wierklech doran. An hei ass dann de Meetingraum. Fir wichteg Gespréicher a sou. Mat enger bezaubernder Vue. An hei ass d'Plaz, hei geschitt déi ganz Magie. Hey! Hey! Komm, allez, komm, geh do duer, raus, komm, allez. Ja, dat ass gutt, lo däerfs de rauswerfen. Merci, datt der hei waart. Ech hoffen, et huet iech gefall an dann gesi mer eis nächst Kéier.